Iọkwe koṃ, eñin ej Alele TV program. Koṃ kanooj in ruwainene ñan ami barāinwōt kobatok ñan ami roñjake barāinwōt aluje ṃakūtkūt ko im raar waḷọk ilo jet iien ko remootḷọk ilo Alele eo. Jenaaj bōktok ñan koṃ al ko jān youth convention eo kiiō. Im pija ko jān collection eo an Joachim Dibrom. Barāinwōt juon bwebwenato jān aelōñ in Mile. Eriab kōnnaan ak jen ṃōk roñjake tok juon al jān youth eo an Maui. Tōmak im kōjatdikdik bwe ear juon al eo eṃṃan wōt ilo ad roñjake. Ak kiiō jen ṃōk itok ñan ad aluje juon pija jān collection an Joachim Dibrom. Pija kein ej jilu, ej kōnono kaki juon wōt, juon wōt ellōkōk, jen ba juon wōt kain, bōtab jilu ioon pija in. Kōn ṃanit ko ad, nuknuk ko ad, iien ko etto, kōn jab wāween ad kakōṇak nedid, iien ko jeṃaan, im nedid ej kōṃṃan jān ta, ekwe, jekar roñ bwe nedid ej kōṃṃan jān bōb Mañin bōb, ej kōṃṃan jān mañin ni, mañin, jab mañin, kilin piñpiñ. Im rej kōṃṃane ñan ḷọọ, im rej kōjerbal ilo aer āji nedeid kein. Kōrā rein ilo pija kein jilu rej kwaḷọk ke ṃanit ko jo an aelōñ kein kab wāween aer kōjerbal nedeid jo iien ko etto. Rein ilo pija in jej kōmeḷeḷe kake ej Mister Horn. Juon ri-Jemān eo ear itok ilo bak ko an ri-Jemān. Im ilo iiō jabōn e, 1871. Im bōlen rej karijerat tokjān ṇe im wa eo aer ta, ej item itaak ilo aelōñ in Aeluk. Tulik in Aeluk. Ewōr ṃōttan ie ñan rainin. Im ewanmetokḷọk ri-Aeluk. Im er wōt ilo raij ko im dori bwe likakrak. Rej job im lo ke ej job lọñier rej bar ṃōko. Ak rej etal im kōnnaan rein im rej item bōk crew eo wa ṇe im bōk āne ḷọk im ḷak itok wa jān Jebwad, rej etal ñan Jālwōj. Ṃōj ḷein ekar jerbal ilo Jālwōj Tōrjab. Kar juon iien ekar ñan Likiep. Im item bound iarin Likiep ilo lejjoone abkaj in Likiep ṇe ej kōppālle Elijah. Im jab lukkuun jeḷā bōlen ej kain ṇe pepeḷọk ippān jemān lie ṇe ke jemān lie ṇe kōppālle eo erūtto. Ṃōj bōlen ekatḷọk ñan e im ekar mour liktak. Ḷein ekar pād tok ñan kiiō ri-pālle rej itaak tok ilo Ṃajeḷ ej mour wōt. Tokālik ej kab mej bwe bōlen ebaj ḷōḷḷap. Tōmak bwe ekar kanooj, koṃ kanooj kar eppāl kōn pija eo im ekar tok jān collection an Mister deBrum im jej wanlaḷtak wōt im bar lewōj juon al jān youth eo an Kwaj. Tōmak im kajjitōk bwe ear kanooj in eṃṃan an youth ko kōkāālōñ kōkāāl koṃ, ak kiiō jen ṃōk itok ñan adeañ roñjake bwebwenato in im kōm ar kōpooje ñan jota in. Bwebwenato in ij itōn kwaḷọk ej juon bwebwenato in iien ko etto im etto ilo Mile Island. Mile ear juon jikin eo me ear jab kanooj in lōñ armej ie. Ewōr ruo wōt baaṃle ko raar jokwe ilo āne in. Juon ilo turōk in Mile eṇ ej bwijin Irooj ro ie. Kein karuo ej baaṃle eo an jowi aō ej etan in Ri-Lokaḷan. Raar jokwe ilo tuiōñ in Mile eṇ. Iien kein Mile ear wōr juon wōjke eo ear kanooj in ḷap ilo meḷan Mile eṇ. Etan wōjke in Ñiiōñe. Ñiiōñe enañin āinwōt kōñe. Elōñ bōlen, elōñ an ejeḷā kajjien wōjke in Ñiiōñe. Im ekar booḷ meḷan Mile eṇ ak wōjke in jāllik ñan ar. Im armej rej jab maroñ itoitak ilo meḷan. Ekar ejjeḷọk iaḷ ilo Mile, ak baaṃle kein wōt ruo raar jokwe ioon Mile eṇ. Bwijin Irooj ro Irōk kab baaṃle in aō ilo tuiōñ in Mile eṇ. Etan ṃwiin raar jokwe ie ej Lekeañ. Ak iat eo juon rej ba Lomar. Etan bwij in ej Ri-Lokaḷan. Kōn an baj etto im etto an armej ro kar pād ijin, irooj eo iturōk im armej ro rej pād ippān armej ro doon, rej jab jeḷā kōn ke, rej jab jeḷā elōñ ke armej ilo tuiōñ in Mile eṇ. Ḷọkun baj jet iien, kōn an irooj eo abṇōṇō, ekōṇaan jeḷā ta ko kobban tuiōñ in Mile eṇ. Etke e eo irooj ilo Mile eṇ. Innām ear kōṇaan baj etale, ewōr ta kobban tuiōñ in Mile eṇ. Innām ear etal iaan Niñeñḷọk bwe eban etal ilo ibwilen āne, eban etal ine bwe kōn wōjke eo ij ba Ñiiōñe. Eḷap an obrak im mejil, armej rej jab maroñ etetal ie. Ear etal iaḷọk, etal, etal, etal im ḷak kajjien ṃween Lekeañ. Eḷak iar riāneḷọk, ej lo jinokan armej ro rej wōṇāān wōṇāān ilo iaḷ eo aer ijeṇ. Iaḷ aer, iaḷ ko armej, jejeḷā iaḷ ko ad iaḷ kein. Ekewōj, ekewōj im wōnojḷọk. Eḷak iar etal, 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 anōkḷọk wōt iaḷ eo, etal, etal, eḷak iar reilọk, ej lo lōḷḷap eo. Lōḷḷap eo jinen baaṃle in. Ej pād ijeṇ, ej kōjeje, kōjeje ekōṇe rej ba ṃọọl in. Ej kōjeje ilo juon maaj. Eḷak iar reilọk ej ba kwe ñe armej men eṇ. Etal wōt. Etal, etal, etal im ḷak. Epaakḷọk lōḷḷap eo ba, iọkwe eok jinō. Eṃōj lōḷḷap eo ba, eo, iọkwe eok nejū. Eba, kwōj baj āt ijekein? Ekwe ña im ḷōṃaro nejū rej pād jekaṇe rej eọñōd bajjek. Eba, ekwe, ekwe iọkwe eok. Ak wōn jijet tok ijeṇe? Ba ñan irooj eo, lōḷḷap eo ba ñan irooj eo im ba jijetḷọk iturin. Eṃōj ej jijetḷọk, eba, ekwe, lewōj kijem eok, eok ṃōṇōṇō kaṇ. Eba, ekwe, ekwe koṃṃool. Eṃōj ej jijetḷọk iturin. Lōḷḷap eo eatḷọk juon iep. Iep kaṇe ad iaḷ kein, iep in Ṃajeḷ kaṇe. Leḷọk ñan irooj eo im eṃōñā bajjek. Ej ṃōj an ṃōñā, ej bar bōktok bar juon iep. Kanne ke ej booḷ, kōn eok ṃōṇōṇō, eleḷọk ñan irooj eo. Eba, ekwe, lewōj ijo jinō bōñ, ak matōn ro bōñ. Ebōke, irooj eo ebōke, bar kaiar. Im etal. Ekwe riñḷọk bōk iar riñḷọk im etal ñan town eo an eba. Ke ej jādeḷọk irooj eo, aḷap ro iaan im jar ro ilo town eo an rej ba, etke eok ṃōṇōṇō men kaṇe? Eba, kōmij jeḷā ke tuiōñ in āne in ewōr armej ie. Juon in lōḷḷap ijeṇ elōñ nejin eṃṃaan. Bōtaab armej raṇ ejjeḷọk jemāer. Ak ḷōṃaro ṇe nejin, jiljino eṃṃaan eo nejin im lōḷḷap eo. Ak ejjeḷọk jemāer. Eba, rej ba, o jej ekwe, kwōj ba ewōr armej in tuiōñ in āne in. Eba, ekwe, aet ewōr. Ke jej ḷōmṇak kōjot in ak Ebar wōr armej ilo tuiōñ in. Irooj eo eba ñan leḷḷap eo eba, ekwe ña ij bōk eok bwe en jinō. Ak leḷḷap eo eba, ekwe ña ij bōk eok bwe en mejān. Ak juon raan inaaj wāween. Leḷḷap eo ej ba ñan kar irooj eo, ba juon raan inaaj wāween. Jab kōttarānetak ḷōṃaro nejim bwe remoot in bar āñot. Rāñot ilo juon wōd iar in mile ṃaan im mile tuiōñ. Ejjab lukkuun ṃaan im mile tuiōñ ak ej epaak ḷọk ṃaan im mile tuiōñ. Etan wōd eṇ rej ba Liejroñroñ. Ej pād wōt ie ñan rainin. Bōtaab wōd eṇ eṃōj an ri-Japan ro rupe im ewōr ej jidikdik ṃōttan. Ak ej pād wōt ie ñan rainin ñe jenaaj ilem lale eñin wōt ñan kiiō. Etan wōd eṇ Liejroñroñ. Wōd eṇ āñot eo an ḷōṃaro nejin leḷḷap eo. Ijo rej ṃōn āñot ien im kaṃool e aolep iien. Aolepen maaj eo ijo jikin leḷḷap eo ḷōṃaro nejin maaj in ek wōt. Ek in ek ṃōṇōṇō in ṃool e. Joḷọk bōd. Im ke ej wōṇāān ḷōṃaro nejin leḷḷap in jān ke raar āñot. Rej lo jinō kaṇ neen irooj eo. Rej ba jinō etke āinwōt juon in baj ne ekāāl aṃ im loe. Eba o ekwe irooj eo nejū ear ba pād ijin. Im ej kab rọọl iṃaan iiañ. Im kōmeañ en kōṃṃan tok ek, kallōñlōñ tok ek. Bwe ña in kab bōk ilọk jān irooj eṇ. Eba ilju jekḷaj inaaj loḷọk. Āinwōt iar ba inaaj loḷọk. Ṃōj ḷōṃaro rej jab pād aenōṃṃan raan ko bwe rej āñot raan, aolep raan rej āñot ñan aer bwe en lōñ kobban. Jen ba, epok eo an leḷḷap eo ear kōpooji ñan irooj eo nejin. Etan ḷak lōñ, ke ej lōñ, epok eo ekkar ñan an kar leḷḷap eo baj ḷōmṇaki. Ebōki. Ak bōran leḷḷap eo, ejaje, kwōjeḷā bōran armej ro etto, ejjab kuum. Ak eraak pālele bōran āinwōt jenaaj lale ḷọk jenaaj ba āinwōt tiṃoṇ kaṇ. Joñan an baj ḷap bōran leḷḷap eo im enana an pirañrañ bōran. Eṃōj, ke ej jejjet raan eo eba ekwe, ḷōṃae nejū men ekwe ij etal in loḷọk irooj eo nejū kiiō. Kōpooji epok kaṇe bwe ña in bōk. Ekar jab ba ḷōṃaro nejin ren bōki ak e wōt. Jilu eṃṃaan, jilu epilik, ej ineeki im etal. A epok kaṇe epen bound ko me rej ba epen epok ko reḷḷap me an ri etto ro. Eineeki im wōnānḷọk im etal etal im ḷak ar, waerōñḷọk iar reñḷọk. A irooj eo ke eṃ jejjet raan eo, irooj eo epād iar ṃōko im lale, ej pād kālik kear im lale enañin jādeḷọk kōn. Eḷaññe ear reilọk, leḷḷap eo ej waerōñḷọk. Eba ñan jar ko ijin doon im pāleen eba ekwe, leḷḷap eo e jinō e ri keañ kōmin wōt in wōnṃaiki. Ri meḷ ro ej kear im baj reilọk rej ba, a ta ḷe bwe enaaj kain baj armej rot ṇe ke āinwōt ekkilan baj tiṃoṇ men ṇe ak kwōj ba armej. Armej men en lukkuun armej, ejjab tiṃoṇ. Ekwe leḷḷap eo etal etal, ear ro lale an etal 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 etal. Rej bar ḷōṃaro bwe āinwōt baj tiṃoṇ men ṇe ak kijak ej ba ejjab tiṃoṇ. Ettoḷọk wōt leḷḷap eo ak irooj eo eba, a iọkwe eok jinō. Elaṃōj ḷọk ba, o iọkwe eok nejū kab iọkwe kōmwōj aolep. Eba kwōj jab ba armej ṇe ejjab tiṃoṇ ak lukkuun armej. Elōñ, eoḷọk epok ko, epen ekōṃṃan ḷọk bwe kijin irooj eo im ba ekwe, eñṇe, ekko kijem kaṇe, āinwōt ke iar ba, matan ruo bōñ, ekwe erakṇe. Emaat waj. Ekwe, ij ḷōmṇak bōlen jeṃḷọkin bwebwenato in iar kōpooje ñan iien in. Im kōnke ej kaalikkar wāween baaṃle in me ear waḷọk jān Lọmar, armej rein ie raar itok jān leḷḷap in. Im baaṃle in ej etan in ri Lokaḷ in. Ej waḷọk jān buḷōn Lọmar eṇ. Jinoin armej ilo Mile, tuiōñ in Mile eṇ, ej armej rein. Turōk in Mile eṇ, ekwe irooj raṇ, irooj raṇ ilo Mile rainin. Im baaṃle in ej pād ie ilo tuiōñ in Mile, jān iien ko etto im etto ñan rainin. Ebooḷ Jibwin im jibwin im nejin im jibwin im koṃwōj diktak er ñan rainin. Ekwe jeṃḷọk in bwebwenato in aō iar kōbōj tok ñan iien in. Ak kaṃṃoolol ri bwebwenato ak kiiō jen dāpilọk wōt ñan ad roñjake bar juon al jān youth eo an Mājro. Jebruṃwōj, ak eñṇe ej aolepen ṃakūtkūt ko an jota in. Ekwe eḷaññe ejjañin ḷọk aṃ kōṇaan, jab meḷọkḷọk in kobatok ilo wiik in laḷ, ta ijeṇ laḷ ñe ankilaan im eṃṃan men otemjej. Bar iọkwe koṃ. Kajin Ratak juon, ej Rokea juon. Kajin Ratak juon, ej Rokea juon. Meḷeḷein juon ej eb, a juon ej jab eb. Rekōjañe men in ṃakin, rej itok jān ṃakin, aelōñ in Kilbōt kaṇ. Rekōjañe men in ṃakin, jekkā eo e, a likiejḷap ko kaṇe, ban tōpar aelōñ eo. Edeitato Ḷōñbōrṇan Kwajkwaje, ḷeo kar kwaḷọk mile. Injab kā, jinieañ kā, jinrak kā, jinṃakin, ore kā, jinpitōn im likḷọk e, likḷọk ñan ikijete poturmōk, ekkā ta bañ ñan eoon mile, kōjro kijbadbad kijbadke, āne eo mile in, āneṃ, a āne.